Biblioteca Nacional Aruba, bou maneho di señora, maneho dinamico di señora Astrid Britten, unda cu nos a cuminsa eigenlijk cu temanan cu sin cu nos sa, temanan cu a wordo cuminsa, manera ta bia nan ta yam'ele Doelstellingen in de VN Agenda 2030, pero nan a cuminsa cune na 2015, pero Biblioteca Nacional Aruba a cuminsa caba na 2012. Dus esaki ta un baanbrekend pa Aruba. Y pakico mi ta bisa baanbrekend? Pasobra e temanan aki cu mi ta bay menciona nan lihe naturalmente, mi ta bisa di biaha cu nos a presenta diferente biaha, ami cu señora director Astrid Britten, na diferente conferencianan di ACURIL, cu ta Asociacion di Bibliotecanan di Caribe. Nos a duna presentacionnan na Bahamas, na Tampa, nos a duna na Puerto Rico y Haiti, unda nos a haci tremendo, tremendo PR pa Biblioteca Nacional Aruba. Y mi tin cu menciona cu, por ehempel, na 2012, semper cu oradornan nacional y internacional, nos a tin como tema Alternative Energy, 2013 Sustainable Energy, 2014 Sustainable Food Supply, 2015 Healthy Soils, Healthy Living, 2016 Sustainable Water Distribution and Organic Food, 2017 Climate is Changing, Food and Agriculture Must Change Too, 2018 Local Medicinal Plants, 2019 Community Gardening, 2020 Coffee Joy, cu esey mi ta bay elabora den otro oportunidad, y aña pasa no tabatin nada door di pandemia, y aña aki Circular Economy. Dus e nome señora Fara pa wak con activo Biblioteca Nacional ta, pasobra pakico ta importante pa mi keda rato riba Biblioteca Nacional, so ta aki nan nos traha, ta aki nan ta nos pan. Pakico ta asina importante? Paso e rol di Biblioteca Nacional a cambia y ta keda cambia. Bo mester keda, e departamento aki ta keda proactivo pa comunidad. Dus e sorto di actividad grandi asina ta asina importante y bo no por laga e studiante y maestro afo, pero tampoco e publico general. Dus keda pendiente, ta bay tin nos tin mas idea innovativo y esaki nos ta bisa cu y tambe mi tin cu menciona cu biblioteca a gana diferente premio internacional di Acuril cu e simposio educativo di sostenibilidad aki nan. Durante e apertura di e simposio na Biblioteca San Nicolas, filial San Nicolas, Biblioteca Nacional Aruba a wordo sorprendi agradablemente pa Departamento di Agricultura, Cria y Pesca, Santa Rosa na Piedra Plat, cu ta mi bisiña, unda señora Breton a ricibi e reconocimento aki, e plakat aki, y cu ta bisa lo siguiente: "Reconocimento pa Biblioteca Nacional Aruba, pa lasonan estrecho di cooperacion di varios aña pa realisacion di Sustainable Education Symposium Aruba, april 25, 2022, Santa Rosa." Importante pa bisa, pasobra pa hopi aña caba, Santa Rosa ta un partner di Biblioteca Nacional como un di departamento di gobierno cu ta traha estrechamente cu otro, y esaki ta un bon ehempel unda bo ta wak departamento di gobierno cu ta di pueblo por traha bon cu otro y duna resultadonan fructifero. Esaki ta un. E di dos bon noticia pa e dia ey, cu mi mes a wordo agradablemente sorprendi cu mi a haya un plakat di Departamento di Agricultura, Cria y Pesca Santa Rosa, cu ta mi bisiña, cu ta bisa: "Departamento di Agricultura, Cria y Pesca Santa Rosa tin honor di reconoce bo persona como amigo di Santa Rosa, señor Ronnie Alders. Palabra di felicitacion y gratitud di lasonan estrecho di cooperacion di varios aña pa realisacion di Sustainable Education Symposium. Firma pa señora Natalie Maduro, director di Santa Rosa, april 25, 2022." Y e dos reconocimento aki a wordo, mi kita mi mask, a wordo otorga pa Minister di Agricultura, señor Ursell Arends. Dus ta algo cu di berdad nos a keda sorprendi y esaki kiermen cu tin mas trabou na caminda y bo ta wak cu Biblioteca Nacional Aruba tin atencion pa su usuarionan y pa Aruba.